kau. Halo guys, hari ini kita goes ke arah tol Kapal Betung ke arah mana? Ke arah Lampung ya? Iya, ke arah Lampung. Yang baru diresmikan Jokowi dan ini bersama rombongan tim. Ya, ini dia. Halo guys. Personil. Ini. Tunggu dulu ini yang di shoot. Rame kok, Oke, rame. guys. Rame sekali ini guys. Dari luar-luar kota juga ada nih. Kumpul semua nih. Nyobain Albert. Ini dia guys. Pada tim-tim sepeda pada ini hadir semua. Tol Lampung yang baru diresmikan oleh Pak Jokowi. Ini dia. Rombongan.